Luit Kabuli dolo dopé ngolu mela patidung, katoka. Dorasudung, selfie kore gela. Mising réngam appíng kumríksudung AJK Vlog channel sopé kané appíngém. Ngo silo Majulipé gíyé, Goromur town dopé gíyé, aru ngolu mela kangkapé gíyé, so kala dutoka, aru dekgém dekaipé, so appíng kala dutoka silokké video sém, aru sék séko sé video sém notunpé kadé bulu subscribe ikela bell icon press langka, aru notun notun update video gatíl lurupé. So appíngém silokké video sém kai suru. Guys, silo Kabuli, Luit Kabuli dolo dopé ngolu píladung, Majuli Luit dolo dopé. So actually ngolu 16 mile lo gídung. So kala dutoka singkokké dolo sém. Kapé kangkano do motuji kala dutok, aru léngkanpé ngo jekgam sido. To guys, ngolu dukla gídung, 16 mile lopé, 16 mile lopé gídung. Sido aku 16 mile gíkona nédé mane dolong aku dung, bridge aku. So kapé sing dolong, singkokké motuji dolong sém kangkano lopé. जगह जमीन थोड़ा देख लीजिए। To guys, ngo duglendung kubong, diko dekaila toma lomdung ngolusim, lubuluk arík iko potar kídé. Actually ngo gari dugla dung émpila aiyopé ngo dekaila ma tapo aku gída gída pak tomol matung. Aiyopé nolum dekai bila toma. Ole bila koda dekai kupa aru ngo agísin luluksula toma, ngo dubbing igel muluk tung sékusin mai mapa. So kala dutok 16 mile dolu do. Ngo supak Majuli Goromur town dopé dugla gídung. Mela kangkapé. To guys, dugla gídung ngolu, ajar ako jaga pé kalai. Agí tosula toma puna, bekap tobitak jedémpé kangkilai. Majuli dolu da puna. Kangkitoka. Aidakji aimaji comment section ila. Kapé ida Majuli dolu de. Kala dutok, aru dekai pé. So, Luit Kabuli dolo dopé duglendung kubong, dugla gídung, odo dukka, odo supak dugla dung kubong, aiyop dekaila toma bila, so leko tongge dekai. Kapo dak dolo sé, boriya. Kangkap gílang, Luit Kabuli dolo. So ngolu dugla gídung Goromur town dopé, so kala dutok ragítung tani ebi dupé, so katoka Majuli town dé sida, kapé tani ebi lagji. To guys, supak mela sop gatubong, su mela sém kangkilai, oko kom, oko oko bepar duji kangkilai. Sida sena bomna nattar. Ege gasa culture okko mane koldak Mising Okomiya lokka mutto koldung sida. Sida bulu katoka. Kabo oko oko attar mane everything mane sok kala kai sok paibona mela sok. Ragítung silo ebi ebo. So, kaman polai aru ngolu mela sém. Supak ngo sing gíkubong. Sim gíkupana matung, ukum gat píngkupana ma. Mela. To ekbar ko last pé kalik labo appu jega jemin sém. Kabirakji. Wow, kangkano dagi. Supak ngo gílendung kubong mela dokké aru supak ngo dugla gídungku, Jokaiba dolu dopé ganggela, ba bai panam ko dopé ganggela ukum dugla gíkubong. Ngolu Jokaiba pítakbong, Jokaiba kaidé. Ronggomoncho, so kala dutok. So odokké ngolu gílen dungkubong Jokaiba dolu dokké, Pomang gaddopé gídungkubong, aru kapé katon silokké video sém like, share, comment, subscribe ilang, aru ngolu gaddo duglen dungkubong, gaddo dungkubong ber koné balang gíka, aru sok golok silokké video dém.